Оңтүстік өңірінің 498 мұғалімі алғашқы кезеңде ағылшын тілін меңгеру деңгейін анықтау мақсатында Cambridge English Placement Test деңгейін анықтау үшін халықаралық деңгейде тест тапсырған болатын. Нәтижеден кейін тыңдаушылар өз деңгейлері бойынша әр топқа бөлінген. Кәсіби түрде тілді меңгеруге бағытталған курс кезінде мұғалімдер әлемдік стандартқа сай әдістерді үйренді. Сонымен қатар тақырыпты оқытудың коммуникативтік әдісі бойынша курс тыңдап біліктіліктерін арттырды. Сондай-ақ интеграцияланған оқыту әдістемесі бойынша дағдыларға үйренді. Әрқашан сіздер біздің тыңдаушыларымыз, әрқашан сіздер біздің қойған мақсатымыз осы ЦПМ-нің педагогикалық шеберлік орталықтың өздеріңіз бірнеше курстарынан өтіп атқан бізде тыңдаушылар бар араларыңызда. Солардың барлығы сіздерді біз әрқашан ұмытпаймыз, әрқашан біз сіздерге тек қана қолдау жасап жүреміз. Мотивацияға толы теориялық және практикалық сабақтарға қатысқан тыңдаушылар 4-5 ай барысында сабақ өту мен жоспарлауда көптеген тәжірибе жинақтады. Олар Қазақстаннан және алыс шетелдерден шақырылған жоғары білікті жаттықтырушыларынан кері байланыс алу мүмкіндігіне ие болды. Нәтижесінде ұстаздарға халықаралық деңгейдегі кәсібилікті айғақтайтын сертификат 9 сәуір күні табысталды. Дастанбековой Гулизи Абдубакировне. Жалпы бұл TKT CLIL тестін тапсырудың артықшылығына айта кететін болсам, мұғалімдер өз-өзін тәуелсіз бағалауға, квалификацияның халықаралық дәрежеде халықаралық деңгейде дәрежедегі деңгейін растайды бұл сертификат. Жалпы бізге барлығы ұнады бұл курста. Осы курс аясында оқып жүргенде бізге дәріс берген жоғары квалификациялы тренерлер болды. Бізге берілген курс аясында бізге берілген оқулықтар, методикалық ресурстар оқытудың заманауи технологиясы мен методикасына сай болды. Консорциумына рахметімізді, алғысымызды айтамыз және педагогикалық шеберлік орталығының ұстаздарына, тренерлеріне рахмет айтамыз. Тілдер мектептерінің консорциумы Назарбаев зияткерлік мектебінің ғимаратында ағылшын тілі мұғалімдеріне салтанатты түрде TKT CLIL халықаралық сертификатты осылайша табыстады. Ағылшын тілі мұғалімдердің біліктілігін арттыру курсы педагогикалық шеберлік орталығы мен тілдер мектептерінің консорциумының құрамындағы Professional Development Center тілдер мектебі, Enterpress International House жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Caspian Training Group жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Новое поколение халықаралық білім беру орталығының бірлесуімен ұйымдастырылған. Ал Professional Development Center оқу орталығы өкілдері аталған сертификаттар халықаралық стандартқа сай біліктілікті растайтынын айтады.